Привет, привет. Фатима, қайда тұр? Қалақта тұрмыз. Кухняда менің подписчикам, кухняда жұмырты салат, тіші, еді. И мен қазір тремім бол. И менде қазір не үншімес образ тұр, и не үншімес пішет. Бәзір мен қазір оны барудынан істеймін. Короче, кімін ауыстырады, кімі ұнамай тұр өзіне, шашы да ұнамай тұр. Соның бәрін... әдемілейміз, е? Дұрыстаймыз. Бір. Екі. Үш. Вау! Вау! Красота, красота. Енді ұнады ма көйлегің? Да. Енді қай жерің ұнамай тұр? Шашың? Шашы ұнамай тұр. Үші, бетіміз не істейміз? Боянамыз. Давай, Фатима қазір боянып, шашына прическа жасайтын бол. Біз негізі 24 сағат бойы осы кухнядан шықпаймыз, қазір көрсетіп кетейік сіздерге. Міне, мына жерден бастап бізде кухня басталады. Міне. Қарай, мына жақта. И біз мына сызықты көрсетіп кетейік, қараңыздар. Осы сызықтан Фатима өтуге болмайды. 24 сағат. Бірақ қазір емес. Қазір мен бірінші керек затымызды кіргізіп алайық. Иә, кіргізіп алайық. Абустройды сөйтейік. Иә. Сосын барып уже боянамыз. Ну что, мы все сделали. Вот так и посмотрите, как все. Қазақша айтсай. Круто. В общем, міне бүткіл затымды кіргізіп алдым дейді. Міне, смотрите, это решетка у меня. Иә, мынандай тарағы бар. Это мой типа косметика тені. Кеше конкурсқа алған кезде Фатимаға да бөлек өзіне алып бердік. Мынандай кисточкасын алып бердік, осындай тень алып бердік. Мынандай кисточка, тут очень разный и очень красивый. Они қазақша айтайықшы. Көп әртүрлі, иә, кисточка. Иә, әртүрлі, еще цветной. Иә, цветной. А, мына жақта. Мына жақты көрсетейік, ал, мінекей. Бұл несін уже білесіздер. Мынандай, мынандай, мынандай. Еще мына жақта тағы да мыналар бар. Мына жақта тоже мынандайлар бар. Тағы оның бәрін көрсетеміз сіздерге. В общем, достар, мен тағы да мынандай жасаймын. Қайсындай? Менде мынандай. Бисер жасайды. Иә, бисер. И өзінің алдына мынандай қып, өзінің айнасына әкеп қойып алды. Мынандай айпадын әкелді. Иә, чтобы я потом мультики смотреть. Мхм. Мынандай ойнайтын штучкаларым. Ойыншықтарының бәрін әкелді, қараңыздар. Кукласы, аюлары, оның киімдері, ойыншықтары. Енді мына жақта тамақтары. Бұл жақта сурет саламыз. Тағы да біз не істейміз? Біз тағы да вафлемаға жасаймыз. Өзің жасайсың ба? Иә. Өзі вафли пісіретін болады. Сіздерге оның бәрін көрсетеді Фатима. Мына жерде неше түрлі тамақ. Қазір оны да көрсетеді. Мынандайлары бар, карандаш, фломастерлері бар. Фломастер, бумага, А4. Ал енді неден бастайсың қазір? Бірінші, біз мынаны ашып аламыз. Давай, ашып көрсетеміз. Достаем. Мінекей, қараңыздар, әдемі. Тура конкурсқа алған кисточкалар Фатиманың енді өзінде де болады. Айнасын қараңыздар, қандай әдемі. Осы айнаға қарап отырып боянам дейді ғой. Көйлек ал. Шын мен? Шаштараудан бастаймын. Шашымды тараймын. Тарағыңызды дұрыстап көрсек бола ма? Міне, стич. Стичті Фатима жақсы көреді. Стичтің тарағын алды. Анау еще розовый прям. На штукалары тоже розовый. А стич уже көк. Тарай ғой ал шашықты. Туф. Вау. Өзі шашын тарай алады Фатима, иә? Шашын жайып жүрсің бе? Айнадан өзін көріп отыр, қараңыздар. Боянамыз ба? Иә. Ашамыз. Ашады. Давай. Өзінің ішіндегі кисточкасымен бояймыз, иә, Фатима? Давай. Қандай цвет таңдайсың? Бірінші розовый. Давай, розовый.
Мен бояп берсем бола ма? Давайте. Қаразыма қалай розовый боянасын. Мен ба? Бірінші розовый кішкене мына жақтан асарыны мынау сарыны аласыз да. Мына жағына ма? Басқа жерге бөлістесіздер. Қолды қасыңа дейін бояу керек па? Сейчас посмотрим, какие тут сарылар есть. Ну, смотрите, можно вот такие. Да, вот такие давайте. Угу. Начинаю с помады, Кики. Кики-то. Кики-то, класс. Тюрнер берем, да? А как это? Катуку тюрнер. Давай. А джок керегим. Ой, вам на уйрн давайте поедем. Ерін күштіліп тұрып бойы ағатыр. Контурға күшкенде шығар алсын. Тұтегі дарлингін байқады. Өзіңе ағатыр ма бойы ағанын? Күшті болды, ә? Болды, ерінді бойап болды. Ал, бәрлік қыздар өстетін шәре. Тағы өтсеу жүрш. Вау! Мә, кірпігің ұзын ол. Кірпігіңді ғана алайын мен көзіңе ваше тіне. Нандай кірпігің күшісі. Мұна батыр ма? Үмі. Қайсы бір қараңыз? Красатка. Мінеке тарағы. Шөткалары, тені, помадасы, тұшы, аружанның жаңағы айғайлап біткен тұшы мен помадасы, айнасы. Красапетка. Боянып болдың мен де? Неудобно. Көзіне неудобно болып тұр штучке. Фатима уже браслетін бастап бетті сіздерге көрсетпей. Қысықсынып жатыр қолып прям. Күшті, міне мұнандай несі бар өзінің. Браслет жасайтын наборы. Міне біттік. Вау. Қарандар, достар, бірінші мынандай розовый, сосын барып мынандай оранжевый, сосын барып мынандай фиолетовый, сосын барып мынандай жасыл, сосын барып қайтадан розовый, и сосын бұл айнала керек. Бағанайды. Енді не істейсіз? Енді тамақ жемін. Давай, тамақ жеміз, е? Тамақтарында әкел ішінен қайсын таңдайыз? Жарайды, кеттік. Достан, мен қазы ұжы жемін. Қазы мен бірінші соғымды құйылам, давайте. Аккуратно. Лайнаны вылевать сетеміз. Болды. Толтырып құйып алды, Фатима. Енді крышкасын жабамыз. Енді достар, енді бұлай крышкасын жабамыз. Жабаласын ба? Айналдыр. Айналдырым. Жабылды. Енді трубочка. Енді достар, мен қазір шоколадымды жем, сосын барып, мама маған күріш тамақты істеп береді. Қазір мен күріш салып білейін. Фатима, сен оға дейін шоколадты жеме, ол тәтті, е? Бірінші тамақ жүй көрек, содан кейін барып тәттіні бірақ жүй көрек. Келістік бі? Келістік. Та-да-да-да! Мінекі, Фатима ет жемейді, сол себепті күріш сәбізімен ғана жейді. Ыстық па не? Осы тамақты тауысып, содан кейін барып, мына шоколадты и сокты ішуге болады. Сокты ішіп тұрсаң болады арасында енді. Шоколадты соңынан. Мейкап қалай көрсетшіш бүйтіп. Туф, мейкап болып тұр ғой. В общем, қолында браслет, бетте мейкап. Уже екі нәрсе орындап қойдық, е? Мейкап жасап қойдық, браслет жасап қойдық. Үшіншісі тамақ ішіп жатырмыз. Одан кейінгісін сосын айтады, пока тамағын жебасын. Дәмді ма? Ас болсын. Шоколад жеп.
айпадымды қарап отырадым. Мен мынандай қарап отырып. Не қарап отырсың? Тука бука көріп отыр екен. Ал, айтпа. Мен басқа нәрсені көремін. Вау! Так. Не мен жуындырыз. Мои. Аружан тәте сүртет, нормал әкеп кірісі. Кішкентай. Мои. Нужна мыть. Петін жу. И волосы нужно промыть. Аружан! Аружан, патриот, козын суға. Ой, на, кеп тұрдайды. Фенмен кеп тұрасың ба шашын? Көтерін жоқтыр. Надо мыть каждый день за утром. Болдың ба? Я. Аккуратно. Сперва ты будешь вот так. Сиди тут. Сиди вот так. О, Дима, мен сенің любимый игрушкам болатын едім ғой, яқ, мен тасап көттің, сатқын. Нет, мне нравится. Қалай ойнарым білмейші, Аружан. Мама мне это не надо, боже мама. Боже мама. Мустафан отырғызайын деп атыр ғой, жас сидушкасын. Ал енді оны сүрттіндірейік, күштілеп тұрып. Шашын сүрт. Бетін сүртеміз. Анюточка. Малюточка. Малюсичка. Фатиманың сүйікті қызы ғой бұл, ой бұл, ең соңғы қызы бұл. Өзі біледі ғой. Попу надо мыть каждый день. Попу надо мыть каждый день. Жерден мынандай заттар тұр. Киімдерін бәрін әкеп дайындық болған ғой. Болды ма? Мәме Мұстафан өсіп жатқыз қойып сүртіндіретін болса мә. Фатима, болмайды ғой. Болды е? Все, теперь тебе нужно засушить вот эти волосы. Шашын кептіреміз бе? Давай кептірейік. Ал енді Анютаның көйлегін кигіземіз біз. Извиняюсь, за то, что у тебя теперь будет башка болеть. Баса ұрама, неге? Да я ее вот так кикнула. Толық кіргіз. Хоп, хоп. Красотка. Мұстафа мінекі кухняға кір алмай отыр Фатимаға. Шынасымен ойнады. Мойын ауырып қамасын деп, повязкамен байлап жатыр мойыны. Күштісін, ай. Отыршы! Мені беріңші саған. Енді ашық екеміз. Так, аккуратно. Так. Так, шашын тараймын. Шашын тарайық. Алба жоба. Алба жоба ма?
Болдық, е, тарап? Я, енді тамағы кеміз. Қараңыздар, нанда йогуртты Фатима нанда ыдысқа салып, бөпесіне берем дейді. Я даже, чтобы ты не разлилась. Мама, феби. Жетін адам бұқсам ауызына тақаған дес. Мамасы жақпайатын сияқты қоты көл. Қыз емес. Бөпесінің ауызының дәуін, ай! Мешалы. Қыздың ауызы. Шаштар албажылып екен қызының, Анютасының. Ал, Анютасы ас болсын саған. Мамасының ауызы дәуі ма? Жоқ, Анютаның ауызы дәуі ма? Көріңші. Мамасының ауызы дәуі екен. Анютаның да ауызы дәуі екен ме? Фатима, кімді алдаватсын? Мен ба? Мама, она ж тоже кушает. Ааа, сөйтші ма сен балан? Өзінің қарны тоқ жаңа күрішеді, баласы йогурт жеп атыр. Өпшін боянды, баласын жуындырды, браслет жасады, браз тірлік жасап-сапсың ғой, Фатима? Өжі деген дала қараңғы болып жатыр. Ұйықтамаймыз ба? Ұйықтайықта? Ұйықтайықта? Ау! Фатима деген төсегін салып қойды, күштілеп мен көмектестім. Мінекі әлі мына жерден Фатима асыққан жоқ. Бәрін мен апарып, мен әкеліп жүрмін. Төсегін жастығын, көрпесін бәрін әкеп қойдық. Мына жақта бәрін зато Фатима шашып тастады. Мінекі өзінің заттарымен. Нандайымызды қостық. Түн ішінде жанып тұратын. Спокойной ночи. Тоқта әлі ночи болған жоқ мұне. Нанғараңыздар, осындай күшті айымызды, жұлдызымызды қосық бойдық Фатима ұйықтайды деп. Бүгінгі ночи. Ал Фатима енді ұйықтауға дайынды алды. Несін, пандасын құшақтап жатыр. Мейкап неше, не сделался, да? Не сделался, нормально. Красиво, да? Да, красиво. Он еще красиво, да? Да. Я начал мейкап ұшыса. Сол, енді Фатима қазір ұйықтайды. Сіздер комментарияға жазыңыздар, Фатиманың салған төсегі ұнады ма, жасаған мейкап ұнады ма, жоқ браслеті ұнады ма, тағы несі ұнады сіздерге? Тамағы ұнады ма, неше түрлі? Баласын жуындырып, оны тамақтандырған ұнады ма? Именно солардың ішінде қайсы ұнады, соны жазыңыздар. Ал біз Фатимаға қайырлы түн дейміз, Фатима. Давай, надан құлақ кетпе енді. Надан құлақ кетпе, дұрыс та бұқта. Өткені қарады, бұл ұстал ой, бұл жақты просто дәдей, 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 Бетпен түсің біттің ғой, наерде мұрның бет болады ғой. Сол үшін құла кетпей ұйықта. Біз кеттік ал. Мынауымыз болса, біздің жанып өшіп тұр Фатимаға. Қорқпас үшін жағып қойдық. Ал, қайырлы түн қызым. Пока-пока. Подписчиктеріңе пока десе. Пока десе. Пока-пока. А что, қайырлы түн? Кто сейчас, кто сейчас собирается спать, тому карытын тоже. Да, карытын.